Ba? Kay kun ha aton kalugaringon, kun pwede la, masiring kita, sige, ano ako, 100 years ako na mabubuhay, kumbaga sa atin lang. Pero hindi ganun kasi yung Panginoon, di ba? Merong mga bagay kasi na gustuhin man natin, pero hindi pwede sa ano ng ating Panginoon. Sa mata ng ating Panginoon, diri ito niya gusto. Ba? Gustuhon man naton nga humataas an aton edad, ta kay an aton mga binuhatan, diri man kaay-ay ha atubangan han Ginoo. So, imbis medyo humitaas pa an aton edad, diri na la, paubson na la. Kay ano? Kay abusado man kita, diri man naton nakilala an aton Ginoo. So, once na ada na kita hito dida, okay la, nag-aalagad kita ha aton Ginoo, Nay, alagad na gud la, Nay, tapos ginhawa, Nay. Waray na gud si Panginoon, waray na gud duha-duha, Nay. Kaptan ta gud an pulong han aton buhi nga Dios. Kay siring pa ngani, Nay, didi, Nay, ha Mateo, Nay. Basahon naton, Nay, ha Mateo, ha. Mateo 4:4, nasiring didi. Kundi binmaton ni Jesus nga nasiring an kasuratan, nabubuhi an tawo diri la ha tinapay, kundi ha tagsa nga pulong nga ginyayakan han Dios. Siring han aton Ginoong Jesus nga diri la ha tinapay nabubuhi an tawo, kundi ha matag pulong nga nagawas han baba han aton Ginoo. Diin man ini naton makikit-i an pulong han Ginoo? Di ba, ha mga buruhaton la naton. Pag nagsisimba kita, adto ta la ini nakikita. Adto ta la ini nababatian. Pwede yana, sugad didto ha imo yana, nga anhi kami, nababatian mo an pulong han Ginoo, kami nagkinmanhi. Di ba?